Rhoi enw i'r prosiect yn un anodd achos mae o wedi tyfu dros sawl blwyddyn. Mae o wedi bod yn newid diwylliant a swn i'n mynd mor bell a 10 mlynedd yn ôl cyn i gychwyn y gwaith yma, lle nathon ni wir sylweddoli bod yna lot o faterion iechyd meddwl a materion corfforol oedden ni ddim yn ymateb i. Heblaw bod y ffordd da ni wedi cael pethau yn ei blaenau fysa ni byth di wneud beth da ni'n wneud rwan. Mae'r antur mae'n rhywbeth ofnadwy oedol i bawb yma. A mae'n adegion lle ti'n gweld hyn, lle ti'n gweld digwyddiadau ti ddim yn disgwyl weld, ond digwyddiadau da. Den ni rhoi sesiynau lles i staff, den ni rhoi sesiynau cwnsela, sesiynau physiotherapy, sesiynau cyngor ariannol achos mae dyled yn gallu cael effaith sylweddol. Den ni'n delio efo surgeries lleol, den ni'n berthynas rili agos efo nhw, so den ni'n cydweithio efo iechyd. Mae gennym ni gwnselydd arbenigol sydd yn gwneud stwff o gwmpas trauma. Den ni'n creu strwythur datblygu. Dwi'n mynd hwnna'n hun, mae'n dîm llawn yn ei hyn o adnoddau dynol i'r rheolwyr, i uwchreolwyr, i gwasanaethau allanol sydd yn cefnogi ni. Gweld o hogiau'n enjoyo, da ni'n cael dipyn o laff, mae lot o laff sy'n digwydd ar y joban. Mae lifter confidence fi ag o hogia fyd, gweithio efo'r hogia, a weithiau gynnethol. Dwi'n cael lot o cymorth, mae staff yn helpu chdi allan fyd yn briliant. Mae pawb yn gweithio efo'n gilydd yma.